Barabara jirije wa itamu no tofa. Emisabu wajita mwera no sara. Ababu
Ndani mulwadde muneezo obulwadde tebuŋŋaana kuyimbira bantu mangeino naki bakwano bakamire mukwano bakamire wandika omukwano mbanga bokiwa respect mbagala nnyo mwena bakwano bakwa tubere maaso teka emikono mu bbanga obwonyumya emizikwate 1 2 3 we go.
Wanadamu muziki ayuda tuita nabo baramuseka nabo olesatugabana nabo tumanyi kutabasamba ayuda tuita nabo baramuseka nabo olesatugabana nabo tubamanyi Bali masamba bali kanyama Bwana nembe bazanyo benda bakyali banga bagirigana music bili ko kumala respect Mbabile ko mugalongo twigana music yetta poli wateeka ko ino Bobato mangirinya yage bampita Jose Chameleone Yenze bawule bagati Jose Chameleone tegereza kali maji Muyeze Jose Chameleone kali maji Muyeze Nina benasali bibatenga simu ino Wape kwa mgalo usemba ine mkama tukuru galo Twende Mikomi lobi zane sotito Sisu walata kamilo na sema Mikomi maina mwengito Kamina hapa milomi Kala kuto misikana kwa yalo Nime chikini wabisi Jono mana ya kura Nishona tijeni makura Ogutu tegoyo, ogutu na makoyo isika tunakiro. Nimo chonda babulo.
Mukama yanyamba yapo mulimu kunyumira. Tekuliga kwa baboksa, anyuye bamukba bati. Leze biseya we. Omugalo wa Eddie Kenzo. Naye mwimbi wa Bwanga, omugalo wa David Lutalo, please. Katola bali bati. Omugalo wa Eddie Kenzo. Kalo omugalo wa Dr. Jose Chameleone. Omugalo Radio Aduizo.
batulize tugole embaga okukubikiriza baleecho esinkulamuziga wanange yanjagala batofaako badala nemugamba kumyoyo maziba mazigamba nange yakasuuki talina lugemu munange yali